саволи дигар, ман зан ҳастам. Дар Русия як зани тоҷики ҳамсоя дорем ки мегӯяд тоҷикои мо фатвои дурӯғ метаҳанд. дар Қуръон омадааст ки як талоқам се талоқ мешавад, се талоқам як талоқ. касе се талоқ шудааст метавонад никоҳ кунад. дар Арабистон ҳамин хел мекунад. ин то куҷо ҳақиқат дорад? саволи дигаре кардан, дандони гурга дар гарданат банди дуруст аст? саволи дигар, бобои ҳоҷӣ мегӯянд ки рӯҳи мурда хона меояд ва фарзанду наздикоша мебинад. оё ин дуруст аст? саволи дигаре кардан, дандони гурга дар гарданат банди дуруст аст ё на? вале ҳамин чизҳо камкамак рӯ ба афзоиш ёфтааст. яъне дандонҳои гургаву дандонҳои мисол ҳайвонҳои дарандараву вале дандонҳои мисол ҳатто ашк мегем аз ду тарафи ҳамин хугҳое ки дар ҷангалҳо биёбонҳо мегарда унҳораву ҳамин мардум мисол дар дастҳошон дар гарданҳошон кашол мекунанд. ҳайрон мешай ки оё ҳамин инсон чанд қадар ақл дошта бошад. оё ин мақсад барои чиро дар гардана мисол овезон мекунӣ? барои чӣ? ин чӣ маънӣ дорад? ира бародари азиз, одаме ки солим набошад, одаме ки агар ақлш пурра набошад, ана аз амино кор мегиранд. як замоне то ҷои ҳамун баъзе пӯстои ҳамун гургора гирифта мардум дар гарданошон кашол мекунанд ки гӯё ки дар корошон кушоишу дар корошон мақсад як беҳбудию пешрафт медода бошад. ин қадар мардуми содаем, ин қадар мардуми бефаҳмем. барои ин ҳар касе ки ин кора мекунад, бовар кунед, барои ход занай хо мардай, ба худо қасам ин бисёр шармандагиай. ин инсон вақте хандаовария, ин вақте як одама бибинӣ дар гарданаш ҳамин чизо кашолай, бояд ханда кунӣ ё товба кунӣ ки алҳамдулилло ки худои меҳрубон мақсад фаҳмиши мара ранги фаҳмиши ҳамин накард ки як чизи ҳарома ҳамроҳи худо мегирам мегардонам. расули акрам саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтанд, медонед ки зебогии шумо дар чиай? зебогии мо на дар гарданбандай, бибинед, зебогии мо на дар мӯи баландай, зебогии мо на дар ороишай, зебогии мо дар забони моай. ҳар гоҳе ки мо агар забони хуш дошта бошем, ҳар гоҳе ки мо муомилаи хуб дошта бошем, ҳар гоҳе ки дасту пои мо беозор бошад, ана зебогӣ, бародар азиз, ана ҳайбат, ана беҳтарини мақсад ихтиёри роҳе ки ту бояд карда бошӣ. барои ҳамин ин чизҳо ҳароманд. аз ин корҳо бародаро хоҳарои азиз ҳеҷ вақт мақсад шумо истифода набаред. саволи дигар, бобои ҳоҷӣ мегӯянд ки рӯҳи мурда хона меояд ва фарзанду наздикоша мебинад. оё ин дуруст аст? не, дуруст нест. вақте ки рӯҳи мо ба олами барзах ки рафт, вай дигар дар ихтиёри худаш нест ки ҳар замоне ки хоҳа мақсад поён мешавад, ҳар замоне ки хоҳа омада хонаша хабар мегира, гӯё ки занша мебина, гӯё фарзандоша медидай, гӯё ки мақсад агар инҳо ягон хайри эҳсон накунанд, инҳоро маломат мекардай ва дигар дигар. лекин инҳо ягон асос надоранд. баъзе китобҳои аз ҳамин форсиҳои мо гӯянам, вале асоси шаръӣ надоранд ки инҳо мақсад хостхеставу хонаи мо шумо омада ҳоли мо шуморо назорат кунанд. саволи дигар, ман зан ҳастам. дар Русия як зани тоҷики ҳамсоя дорем ки мегӯяд тоҷикои мо фатвои дурӯғ метаҳанд. дар Қуръон омадааст ки як талоқам се талоқ мешавад, се талоқам як талоқ. касе се талоқ шудааст метавонад никоҳ кунад. дар Арабистон ҳамин хел мекунад. ин то куҷо ҳақиқат дорад? илтимос гӯед. аку бародару хоҳарои азиз, имрӯз ана бисёре аз нафарҳо муфтӣ шидагиянд. яъне ба маъное ки дар масъалаи фатво ин қадар мақсад бепарвоҳанд. як чиза шумо донед ки ман афто биғайри илмин
کان اثمه علی من افتا. پیامبر میگه کسی اگر فتوای نادرست یا ضرر فتوا بر جان او است. برای همین از دادن فتوا بسیار احتیاط کنین. من قرآن خواندم، در قرآن 3 طلاق 1 طلاق، 1 طلاق 3 طلاق، بالکل این خطا است. بالکل این سخن در قرآن نیست که 3 طلاق 1 طلاق، 1 طلاق 3 طلاق. این خیلی نیست. برای هر کسی که یک کسی 1 طلاق قد 1 طلاق می شود، 2 طلاق قد 2 طلاق می شود، 3 طلاق قد 3 طلاق می شود. هر عددی را که به زبان بردی همون 3 طلاق گفتی 3 طلاق می شود. در عربستان، در پاکستان، در قورستان، در کجای چیزی هست نیست. برای ما این دولت ها دلیل حجت نیست. برای ما حجت سخن قرآن، سخن پیامبر نازنین، قول مجتهدامونه که مجتهدای ما مقصد چگونه معنا کردن این سخنها را. از این لحاظ هر کس از پیش خود فتوا نتید. این سخنی کسی گفته است این سخن بالکل به اساس است، جاهلانه است، خطا است. برای همین اگر طرف زن کسی میگه تو بر من 1 طلاق، 1 طلاق میشه. تو بر من 3 طلاق، 3 طلاق میشه. خب سوال بابای حاجی، من یک بنده گناهگارم، خودم را با دستم حرام میکنم و بسیار با خواهر و مادرم بدرفتاری میکنم. عصبم بسیار مانده شده است. از شما بسیار خواهش دارم به من مصلحت دهید چیکار کنم و در حق بابایم دعا کنید. نو از دنیا گذاشتم. اکنون در قرآن برادران عزیز، انا این قرآن در دست من سوره داریم به نام مؤمنون. اینجا در این دادر ما گفته است که من به دست خودم حرام میکنم و همچنان رفتارهای خیلی زشت به مثال خواهر و نزدیکام دارم. الله در قرآن میگه قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزکات فاعلون والذین هم لفروجهم حافظون. صدق الله العظیم. 5 آیت اول این سوره مؤمنون برادران عزیز، الله مهربان میگه کدام مؤمن ها نجات مییابند. یکم، کسی نماز را از روی با خشوع میخواند، با تضرع میخواند، نماز به خاطر خدا میخواند. این نماز میخواند از الله میترسد. 1. 2. والذین هم عن اللغو معرضون. مؤمن های پیش خداوند نجات مییابند که از هر یک نشست هایی که بیهوده است، بی معنی است، خودشان وقت کنار میگیرند. 3. والذین هم للزکات فاعلون. خدا میگن مؤمن های نجات مییابند که اونها از مالهاشون زکات میدهند. 4. والذین هم لفروجهم حافظون. الله مهربان گفت مؤمن های نجات مییابند که فرج هاشون حفظ میکنند. فرج برای همون آلت های بگیم جنسی که خامرد باشه خوزن، کدامش که اگر خداشون هم مثل که این برادری ما سوال کردن با دستاشون خودشون حرام میکنن، وقتی اگر به همین کار دست نزدی، الله در سوره مؤمنون گفت تو از زمره مؤمن های نجات یافته ای. برای همین خواهر باشد، خواه دادر باشد، این کار برادران عزیز شما نکنید. این کار در شریعت حرامه. این کار در شریعت درست نیست. برای همین ولی در جناب ذهبی آورده است در کتاب کبایرش، میگد که شمس الدین ذهبی میگد روز قیامت کسانی که اگر با دستهاشون در دنیا خداشون همیشه حرام کردن، دستهاشون رنگی زنهایی که شکمبهاشون حامله‌دار میشوند و مقصد شکمهاشون کلان میشود، دستهای اینها هم
رنگ همون شکم زنها می شود که مردم در همون میدان محشر می شناسنشان که اینها مرد زنی بود که در دنیا به همین کار مبتلا بوده است. یعنی در چشم خلایق الکی الله مهربان شرمندت میکنن. برای این کار زیسته، این کار هیچ وقت نکنید.